Oke, kita kedatangan iMac ya, yang stuck di logo seperti ini. Ini udah 155 tahun. Gak ada yang canda, masih stuck logo ya. Udah dari tadi ya, enggak 155 tahun lah. Ini kasusnya kemungkinan bisa lebih di harddisk ya, karena belum upgrade juga ke SSD ini. Ini tahun 2012 ya. Kita pantengin proses pergantiannya, mulai dari pergantian disknya ke SSD, nanti kita install ulang sampai selesai. Oke, lanjut. Seperti biasa teman-teman, kita harus reset ya, keliling seperti ini. Ini harus kita reset, dan ini setelah diseset baru kita buka ya, lalu dipastiin dia itu ada kabelnya ya. Ada berapa ini, biasanya ini ada 2 atau 3 begitu ya. Ini oke, kita tarik dan kita ini ke webcam ya. Ini 2012 berarti fokusnya ya. Cabut lagi ini. Oke, webcam sama LCD ya teman-teman, hampir semuanya. Ini udah kayaknya webcam enggak tuh teman-teman, berarti hanya 2 kabel ya, 2 kabel tuh yang harus kita buka. Oke, kita ini yang bawahnya belum kita seset, kita buka lagi ya. Kita angkat LCD-nya, angkat LCD-nya ya. Oke, itu dia. Oke teman-teman, ini dia harddisknya. Kita mau buka dulu ya, kita bukakan dulu harddisknya dulu. Oke teman-teman, ini udah terpasang ya SSD nya, dan kita tadi juga upgrade RAM ya, sekaligus dari 2 kali 4 GB ke 2 kali 8 GB ya. Berarti sebelumnya totalnya adalah 8 GB, ini sudah menjadi 16 GB. Ini tinggal kita pasangi LCD dan kita tes dan install ulang ya. Kita langsung coba saja. Oke, downnya teman-teman, iMac 2012 1,5 inch. Sekarang RAM-nya udah 16 ya. Ya apa enggak sih. Ini 8, ini 8, 16 ya. Dan ini storage ya, mesin drive. Jadi ceritanya ini tetap jadi mesin drive, kita combine ya, 2 SSD bawaan itu 128 SSD nya, jadi kita combine ya sama 512, jadilah dia 633 potong pajak. Oke, done.